Toe whatalo whatu telefou le amatango le neifo I vai aso fou, e le anga le lima le lofo le tua, au si mai le whaafonga. Wa mai a sia le teitai whono le komiti malana au malanga, waenga ese tolu se fun malifitu wa whatu langa mo le whontanga teitai malo le tau plenga le tausinga fou. E pe ona tai mwai le Officer City o le waenga o whae lunga ta walo le SQA, le sunga tupai Peter Peilua. O ia vaenga e tolu se fun malifitu, wa ia matua wha maunia, wa matua ato atoa lona tā penanga, mo le fontanga le masina fau. E o lava inisi o vaenga e tuato le li o le wa wha atulanga e tele e fontanga o le au suiai, e le pensula I mulino i le mauta fono, e au fia I le avo le whiro inga le wha atuteia e le whale sa mori investea o au I papa ngala ngala, o le mai moi no mea sina le atunu le wha atuteia, e le fale o le anga noo a le mtanga wenga wa o ngai malifa, ma le falten ma lo le lava ma le orator, o le a avea isi o ia no whanga, e wha atala noi nai mata o po sui ngonga le tau. Mata au putawa ia te tusa mo ilato yeimana o nga wha apitoa, ai meise o mata au putawa isa wanga. O ia no whanga mwha I roe tupai e matua tele lo na pui ngai ai, mai le mawhai e tangata o mo na whaatase whaafonga pe mori mawina le whaatalano ino ia mata opo. Se wangana ai I lato wa mai a ona restala, ona o tūlanga tau le puinga. Wa te pena fo I le komiti mo a walo fe malanga inga, mo I lato e au fiai ma le autu stala, mo no whanga te itasi, e whewa iai, ona e le mawhai ona whaongai na le tangata lana ia lava ta avale, e te tonu no whanga wa iai le puinga, e usu iai le tanga. Wa toe te liu I New Zealand le tamaita I pulu le whantupe le ANC te mai New Zealand, na se si mai mo le teimi mo mo I le antanu I le vai asu tanuai, o le aunga le malanga ina ia mate tuina le whaangai o inga o ngā ruenga, e lana whale tupe o loo I le antanu, a wa o Samoa, o le lua se funmali vai leo le au whai o whale tupe le ANC te le Pasifika. Na sia Antonio Watson le fionga le sui pandemia, ai meise o pisi nisi o lo whai pa anga whaatasi ma le whale tupe, e au fie ma whaala poptonga atina whai pisi nisi la iti. Na whai loa le tamai te pulu le whale tupe le ANC te Samoa, e yeilo na manatu o le a whai ma au mai I Samoa, e la tolo wha au lulu I le whale tupe le langi ma le Pasifika, e mata I tuwina I le whaangai o inga o ngā ruenga, ma whaafo wina le tūlanga I to mai maanga waa, e na ia leina tusai de whaatinonga o ngā ruenga, I so se vahenga lo langi. O le tāpunia le tū maua I o le whalesu e toto I le whale mai tele I ulu mato tua, ona o loo whaatino iai ni ngā ruenga whaale leia, mai I whaale tonu o loo iai, I le poloka leo ala paipa e whaalu I nai leo tota, mai I le whunga whale pito I lunga o lo iai le vaenga le whale mai mō tina whaile lele. Whamaunia mai le Officer City o le mtanga luenga, le whionga I ono Dr. Aleke Keroma, ma ua le reporti na I tauli maina, e o atu lava le ta ilua aso le vai aso e poloka I nisi teimi, mai o se whaale tonu ua te tau loa o na whaale leia. Peitai na ia whaai loa, o le nei whaale tonu, na amata loa o na iei le fōwhanga mtanga luenga, mai le masi na o mati o le tausanga le nei, na amata fausia I leisi whale maisu e toto fōu, ma le wha moe o le a wha se e umatu iei ngā ruenga wha atino I le au nanga, ai sa ili ne whesoa swani, e toi wha ale leia ato le whale su e toto tuai, mai wa ai se le ni o atu I le tolu miliona tā la. Wa wha alawi loa e le whiunga le I antaua Jerry Prunt, le aveo le tamaita I a Helani Kurupu, ma sui o le atunu ue ave fua, e le tauvanga o le tausalo le atu lau po le Miss Universe, le e wha tautei e le wha ai unga le masina I Mexico. O wa maua e wha maumaunga e se lau tolu se furu wha ala po putonga, o sui mai atunu uma territory, ma ua aisi lia I fo ele foi numero tamaita I tau vao le ni tausanga, I tamaita I tau vao le tausanga I lua fese fulu ma le valu. Pe o te sila fia o le laasanga a mata o le tausala Samoa I a Helani Kurupu, na ui mai le tausala me le pone au se tālia, ma manu malo e le tausala o le atunuu, ai na tūlanga lua I mo le teimi momuan a waiai Samoa, e le tauvanga tausala o le kelope,
e lata i le se lauta maita ina tau mai. O se aso le vai aso nei o le ato e wha sila i le ato o le sā, o le awhesanga iai ma le autu stala, mo le wha lauilo ino le sui o Samoa, mo le atau vanga tau sala o le atu laulau, le Miss Universe. Wa wha ai loa le presidente o le asosia tamo le Malisi, le fionga au mua Ming Lang Wai, e si lia ma le 5 se lau wafe tā la le se leni wa mawhai o na wha mao popoina, ma wa wha mao nia, na maua sa ili ngā se leni a wala SS, e le atoanga o lona se lau tausanga sa wha ai longa ina. Na whai loa se pepo wha amtalanga le vai ina, o le se leni ini vaenga se ono, e au fiai le tol se lau wafe tā la, na tu inatu le komiti o lo pule ina tu langa tau se leni le Malisi, e le aunga ina ia wha le leiai holoa o ngā le Malisi. Se lauta lana tu inatu mo le kolisi o sangato Iosefo, e fesoa swani lea i le tūlanga tau te tongi o whaia onga, o leisi se lau wafen tu inatu mo le aunga tūlanga lua le Malisi, e fesoa swani i tu tongi o whaia onga, ma nisio ati na e tāua o loo mana o mia i le se leni. 5 afe na tu inatu le no whango tamaita isai vai 5, au leisi 5 afe tā la, na tu inatu se mea lofa, e le no whanga o lo tausia e tina matamama te tua le mapui whangalele. O le mautau avel whaala papatonga po le asosia le Malisi, o le una ia le tūlanga lea o ino whanau, ma whaale leia le sio manga o tūlanga tau ia o onga. O tala fau i o le nei amtanga le vaiaso, whasoi foia.